Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja Mongolbar, 29 tarík Epril, 2025. Aijjar hóboror surhí. ARSA Mogor dháiyor larer hámla. BNPr hókumotor aros Rohingyar mamela hól goríbor. Arkan State Bormar zóror mukabela. NUGr aros Bormar military dóri sáza dibor. Bangladecor hókumotor toiyari Mogor dháilloi taalukot goríbor. Aikka foicár Rohingya Rakhaingor perecan, militaryr hána-finar zulum. Myanmar Arkan State Mongdo cóoror area Hawar Bil de Prata hoóde farar hañsé hañsé zagar modde Rohingyar torfóttun hátiyar dóijjé dhái ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army de héilla Mogor torfóttun hátiyar dóijjé dhái Rakhine Army AA loiyóna larái óiye bóliyo Burmese mediar report mutafek zana giyé. Zaga híyanor modde ARSA torfóttun góliyana hámla goijjé bóliyo Mogor torfóttun elan goijjé dé híyanor fuañtina duniyar dhái dormiyanor modde gónta hañsé foijjonto larái óiye dé íbar modde hon sáidor torfóttun hodún luksán óiye yían aijjó sáf gorí zana nozaleyó. ARSA lorasor Mongdo area modde din bodin bari aiyé dé híyanor modde Rakhine de héndilla Mogor dhái ókkol beca beci sintat de perecanit asé dé híyanor fuañtina ARSA torfóttun hámla goijjé bóli hoi mamela diyéna Mongdo area modde asé dé duan de gór ókkol beca beci bon goittó hókum goijjé bóliyo Mogor dháiyor hotá hoiyá zimmadar torfóttun elan goijjé. Ar hámla íbar modde hodún luksán óiye yían aijjó sáf gorí zana noza. Yían óiye dé ARSA Burmese report. BNP, Bangladesh National Partyr furan Prime Minister Begum Khaleda Ziar hókumotor Secretary General Mister Alamgiror torfóttun Myanmar Arkan State Rohingyar mamela Gaza hálotor dhíkka boni nuaibólla bóli ehónor thaimor modde asé dé toittiya hókumote de siyasi politics dhái ókkol beggín miliyóna Rohingyar mamela de Arkan Stateor mamelaré hól gorí zaibolla bóli BNP torfóttun dorhás goijjé dé híyanor fuañtina Rohingyar mamela Gazar hálot boni aiyé dé óile Bangladecor lekkán dhoóñr perecani hálot loiyóna mukabela gorí za foribó bóliyo BNP torfóttun húciyari diyé dé híyanor fuañtina UN de héndilla Bangladecor bútore asé dé dhái beggín loi mili zoldi Rohingyar mamelaré hól gorí nizor decót Arkan Stateor modde wafes dibolla de Rohingyar azadi cánti faibolla bóli BNP torfóttun dorhás goijjé dé híyanor fuañtina mamela yíanoré diyan don beca beci zoruri bóliyo hoiyé. Yían óiye dé BNP report. Myanmar Arkan State lóti cúru gorí kessú cóor ókkolor modde Eprilor 28 tarík lóti cúru gorí Marcor 3 taríkor bútore beca beci zór ókkol, boiyar ókkol, tuán ókkol óit fare bóliyo mousumor abahawar dhái torfóttun húciyari diyé dé híyanor fuañtina beca beci boiyar de zór ói zaibou dé zaga ínor nam dóijje dé Arkan State, Kachin, Kayah, Kayin, héndilla Mwein de Shan, Naypyidaw, Yangon, Mandalay, Pegu, Magway, Sagaing, Irrawaddy, Tanintharyi, héndilla aró beca beci zaga ókkolor modde zór ókkol dit fare dé yíanolla bóli manúic ókkoloré húciyar tákibolla de, héndilla murafera de, dure azar nogoríbolla de, beca beci boiyar óit fare bóliyo hoiyé. Yían óiye dé mousumor abahawar report. Myanmar Military Councilor dhái torfóttun Bormar bútore héndilla 18 bosór de 35 bosór óiye dé manúic ókkoloré bola zuri military dóriyana hátiyar dórai zulum gorái aiyé dé héndilla military dhái ókkoloré UN, ASEAN, International dhái torfóttun dóriyana sáza di zaibolla bóli NUG, National Unity Government or toitta President Duwa Lashi de UN or Ambassador Choi Myo Daung or torfóttun dorhás goijjé dé híyanor fúañti yó na. Militariye bola zuri héndilla manúic ókkol hátiyar no dóredde óile hítarar familire target gorí na bola zuri dómki di hátiyar dóra ar noóile becá beci zulúm gorí ziyól mari zaiyum buli hoói militariye dómki ókkol di aiyé dé híyanor fúañti na. Héndilla 35 bosór de 18 bosór uore foijjonto óiye dé manúic ókkol becá beci dhoor de perecani hálotor modde asé dé híyanor fúañti na. Decóttu neeli zaibólla kucíc goríle yó militariye bon gorí cek buwái na dórer buli yó hoiyé. Yián óiye dé NUG report. Bangladecót toitta hókumotor zimmadar Doktor Muhammad Yunusor hókumotor Foreign Minister Hussainor torfóttun foóila bare cúrur modde Arakan State ore kobza goijjé dé zibá Rakhine Army AA loiyóne taalukot rakí ham gorí zaibo buli yó Bangladecór Foreign Minister or torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañti yó na. Héndilla Bangladecór border loi asé dé Mongdo Budidong de héndilla Pallawa hoóde zaga híinore Mog bagi dai Rakhine Army r torfóttun kobza goijjé dé hálot loi na héndilla military hókumot no tónor zoriya mojbur ói tarár loi taalukot gorí foóila bare cúrur modde zaibo buli yó Bangladecór hókumotor torfóttun kanuni elan goijjé dé híyanor fúañti yó na. Héndilla border ore hódbondi zaibolla de duni dhair bútore perecani no bonibólla de héndilla Rohingyar mabola de oinno aró decóre torki de siyasi torof mabolare hól gorí zaibolla de business goríbolla buli yó mumikka ham goríbar asé buli yó Bangladecór toitta hókumote kucíc gorédde híyan zana giyé. Yián óiye dé Bangladesh report. Myanmar Arakan State Sittwe Aikkafor modde asé dé Rakhine Rohingya de oinno koum ókkol becá beci perecani hálotor modde guzara forer buli yó perecanir sáte Arakan Times media modde report goijjé dé híyanor fúañti yó na. Arakan State or bútore héndilla asé dé Rohingya ókkol becá perecani hálotor modde duk fadde híyanor fúañti yó na. Aikkaf hoóde guñça cóoror de farare militariye gíri rakíyone public ókkolore neelto no der, góilto no der, ham horos goitto no der. Héndilla Aikkafor modde mal samanor dam dor becá beci bari aiyé dé híyanor fúañti yó na. Manúic ókkolottún kini hái loite beci muckilor hálotor modde guzara foredde híyanor fúañti yó na. Héndilla WFP UN or torfóttun modot gorí aitó dé híinore yó rukké dé híyanor fúañti yó na. Mumikka Aikkafor modde asé dé Rohingya ókkolor hálot becá beci hóraf ói aiyé dé híyanor fúañti yó na. Mumikka Rohingya ókkole héndilla Rakhine ókkole oinno zat ókkole hon torika loi nizor janor de feçore falibó yíanor uore beci sintar modde asé buli yó hoiyé. Yián óiye dé Sittwe report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.